Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ July ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 21. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ piˇ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Meuˇ k'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve le, meuˇ k'aˇ uiˍ jaˇ chi ve awˬ hkawˇ ceh ve le. Chi naˆ, naˆ shiˍ maˇ keu ve hk'awꞈ htaˇ bawˆ ve naˆ hk'e ceh ve, chi awˬ hkawˇ ceh ve teꞈ chiˉ kaꞈ te g'a ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ uiˍ jaˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve le. Tawˇ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ lo bon hkawˇ paˇ laˬ ve k'oˆ ve naˉ ne, စကားနောက် တရားပါတယ် k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tawˇ yaw a ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Maˇ cawˬ, maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ mehˉ k'ai ve, k'awꞈ luˬ k'ai ve, ca cawˬ la puiˉ ve hk'e le. Chi ve kaꞈ haꞈ ve, oˇ ve haꞈ ve k'oˆ leh hk'aˇ hk'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ liˇ meuˇ k'o yawˇ hk'aˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, tawˇ yaw tawˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law maˇ heˆ heˆ ve a kaꞈ heˆ ve hk'e k'oˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le. Cawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le te hk'aˇ ve kaꞈ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ nyi k'a peh taˇ te yaw k'oˆ ve, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le zuhꞈ tu la ve leh mehˆ meuˇ naˆ leh zuhꞈ meuˇ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw chi awˬ hk'aw leh caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o lehˬ, tawˇ yaw ve k'oˆ ve chi mawˇ ve g'a yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ taˍ leh yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaw a shu yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 1 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ geh lo Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ laˬ ve, Sawˉluꞈ suhˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te suh le, yawˇ hkaˆ ce heuˆ a leh yawˇ maˇ shaˉ maˇ cheˆ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ ve aˉ htaw te leh ngaˬ a ciˉ juˆ pehˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ aˉ htaw yuˬ leh yawˇ htaꞈ juˆ pehˍ piˇ ve suh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ ca hto-e ve. K'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ juˆ pehˍ ve maˇ heˆ. Sawˉluꞈ chi hkaˆ ce heuˆ ve pa taw, ngaˬ a ciˉ juˆ pehˍ laˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve pa taw, aˉ htaw oˇ ve htaꞈ luˬ yuˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ juˆ pehˍ ve. Sawˉluꞈ yawˇ hk'aw yawˇ juˆ pehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ geh lo k'ai leh Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ-oˬ k'oˆ piˇ k'o awˬ hk'aw leh, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ ca leh tiˇ pehˍ chehˇ ve, Daˍviˆ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ ve canˇ paˍ tiˇ pehˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon te laˇ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh ca heˍ a ve pa taw, po htoˇ po htoˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ nehˉ maˇ tiˇ pehˍ a naˉ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw g'a kaꞈ, nawˬ hk'aw leh G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw kaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw, maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ yawˇ kaꞈ ha tiˇ pehˍ k'oˆ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw chi teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ tiˇ pehˍ pehˍ ve kaꞈ, yawˇ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh awˬ bon g'a gaˇ leh ca te pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law. Nawˬ yaw taˍ ve tawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, luˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve, nawˬ teꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ, nawˬ suh tuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve chi pa taw, nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw, k'oˆ a ve hk'e ngaˬ hui g'a tuˬ pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ pa taw ngaˬ hui awˬ bon kaꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 15 te leh 13, ka naˉ 5 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Roˉmaꞈ maꞈ poˍ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ to teˇ hkoˇ suh ve naˉ, maˇ hkawˇ k'o liꞈ hpyaˇ ve awˬ to teˇ hkoˇ suh ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh, a ciˉ gu na laˇ tuˬ ca k'oˆ la ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw k'ai te ve, Oˇ, nawˬ ngaˬ aˉ hk'aw laˬ tuˬ ve maˇ keunˍ k'oˆ ve, ngaˬ shu hawˉ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ maꞈ poˍ hpehꞈ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ k'oˆ piˇ k'o yawˇ g'a laˬ ve, k'ehˆ k'oˆ g'a k'ai ve, kanˉ te k'oˆ g'a te ve, ngaˬ hkawˇ a ceh kaꞈ yawˇ g'a na leh g'a te ve, nawˬ kaꞈ laˬ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ceh kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ chi na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, po htoˇ chi hk'e ceh ceh yonˍ ve chaw kaꞈ cawˬ ve law, nawˬ yonˍ ve hk'e le na la piˇ peuˬ k'oˆ leh, awˬ ceˬ paˍ chi kaꞈ na-e la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ yonˍ jaˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ loˍ jaˇ ve awˬ bon kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 25 leh 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh gu ve kaꞈ maˇ na-e. Hpu kaꞈ peuˬ shaˍ te shaˍ jaˇ la ve hpehꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ ca hk'awˇ htawˇ a k'oˆ ve naˉ, maˇ daꞈ kehˬ leh chaw mawˬ lonˉ geh k'ai k'o shu g'aꞈ k'oˍ laˇ tuˬ ve pa taw, jaˆ k'ai leh hk'awˇ htawˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve, htawˇ a k'o na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh ca htawˇ leh na-e ve, na-e ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpfuhˆ na ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ maˍ ve naˉ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, nawˬ ve aˉ poꞈ awˬ caꞈ htawˇ k'o na-e tuˬ tehꞈ yonˍ leh ca htawˇ la ve k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 39 leh 43 awˬ hk'aw lo nyi laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ leh gaˬ la ve teˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ lawˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ a ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ a pa taw yawˇ ve teˇ nyi Yeˍsuˆ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ lo gaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ a pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ a pa taw ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui tawˇ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ maˇ maˇ na leh, na-e na-e a yehˇ yehˇ yaw, tawˇ chi ma ma taˇ yaw, hk'a biˇ naˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Naˍ paw nyi paˉ piˇ laˇ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ ve kaꞈ naˆ k'oˆ ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ piˇ laˇ ve yaw cawˇ ve ceh yaw k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nawˬ hui lehˬ tawˇ yaw ve na-e piˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ, tawˇ yaw ve kaꞈ na-e piˇ k'oˆ ve, taˇ yaw vaiˇ k'oˆ ve, nawˬ tawˇ yaw maˇ leh daꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ shu k'oˆ laˇ ve hk'a leh naˆ nawˬ yaw gaˇ kaꞈ taˇ yaw sheˍ. Hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ nyi sheˍ. Yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw, tawˇ ciˉ cehˇ yaw ve, tawˇ chi maˇ heˆ yaw ve k'oˆ ve chi, tcuhˆ jaˇ leh htaˆ jaˇ ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ maˇ na le, ciˉ cehˇ yaw, yaw cawˇ ve ceh yaw le. Oˇ hk'e k'o, tawˇ yaw yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ yaw maˇ laˇ k'o hk'a leh, nawˬ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ heˍ ve faˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve pa taw, tawˇ maˇ maˇ taˇ yaw le, maˇ maˇ na sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw tuˬ loˍ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shu awˬ lawn k'oˆ ve, hk'aiˉ ve, beu ve, baˇ law g'uiˬ law k'oˆ ve, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ yaw ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh awˬ hk'a leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw tuˬ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw baˇ law g'uiˬ law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ chaw yaˇ teˇ geh mui laˇ k'o tawˆ la ve, daꞈ hk'o te ve, daꞈ hk'o te ve k'oˆ le, naꞈ uˉ te daꞈ ve, daꞈ hk'o te daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, shaˍ bawˆ ve ngaˇ hkaˆ ve awˬ mvuhˇ law miˬ law k'oˆ ve tiˉ k'o k'oˆ a tehˬ a taꞈ te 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 k'o le, tawˇ yaw daꞈ k'o awˬ hk'a leh nyi ma hk'a peu-eˬ ve cawˬ cehˬ nyi awˬ hawˉ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ gaˬ k'o ha lehˬ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaw daꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve yaw daꞈ maˇ cawˇ ceˇ. Taˇ yaw k'oˆ ve baˇ law g'uiˬ law hk'e ve pehꞈ ve, tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ k'oˆ ve naˉ, chaw mawˇ k'o tawˇ chaꞈ tawˇ chiˆ k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw taˇ yaw, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh yaw tehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, awˬ chiˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, shaˍ cawˇ keu a kaꞈ aˉ lehꞈ maˇ keu a k'o, awˬ hkui k'oˆ ve chi maˇ tawˆ la le. Awˬ hkui k'oˆ ve chi aˉ lehꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkawꞈ a ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 4 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. Ngaˬ hui ve tawˇ yaw hkawˇ chi aˉ lehꞈ hkawꞈ a ve hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ hkui cawˬ piˇ k'oˆ ve, naˍ peꞈ cawˬ piˇ k'oˆ ve, tawˇ yaw ve chi na sha piˇ k'oˆ ve, tawˇ yaw ve awˬ lawn cawˬ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui na sha ve tawˇ hkawˇ k'o pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve naˉ. Tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ nawˬ a shu taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, nawˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ nawˬ a shu htaꞈ pehˇ leh maˇ yawˇ maˇ yan te tuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui tawˇ yaw hkawˇ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkawꞈ a ve hk'e le, awˬ bon cawˬ ve mehˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ gawˬ e piˇ lawˬ ve tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ pehˍ piˇ a ve hk'e le ve naˉ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ lehˬ ve, nuˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ lehˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ na e piˇ lawˬ ve pa taw, shu beuꞈ jaˇ htaˇ hehˇ jaˇ htaˇ aˬ miˍ chiˇ tuˉ ve hk'e le maˇ te leh, shu nyi ma zuhˆ leh beuꞈ jaˇ leh, k'oˆ tawˆ e la ngaw te laˇ k'o, aˬ miˍ suhˆ hteh g'awˬ piˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui ve gas ve awˬ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yawˇ piˇ a ve hk'e le ve, tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ yaw puiˉ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, ceh tiˉ k'oˆ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 5:37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ nawˬ k'oˆ k'oˆ ve chaw heˍ hkawˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ a ve htaꞈ kaꞈ nawˬ yonˍ ve hk'e le k'awꞈ te k'oˆ a k'o, oˇ ve kaꞈ heˍ hkawˇ hpehꞈ ve. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hteˇ jaˇ-oˬ ve le, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ ve, awˬ leuˉ k'o taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ nyi le ngaˬ hui a yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ a k'o, chi ve awˬ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ te leh tawˇ yaw leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lawˬ yaꞈ k'oˆ ve, htaˇ na-e suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ ca tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ k'oˆ a k'o, yaꞈ nyi awˬ co hpu maˇ hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpu a cuˇ leh maˇ heˆ ve kaꞈ yonˍ ve hk'e te ve, yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ve k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ k'o yonˍ k'oˆ ve leh maˇ heˆ k'o maˇ heˆ k'oˆ ve geh ceh tiˉ tawˆ la g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ yonˍ ve hk'e te k'oˆ leh, yonˍ ve htaꞈ maˇ heˆ te k'oˆ leh, hpu shi laꞈ cuˇ leh kanˇ paˆ cuˇ leh heˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ leh, maw maw kaꞈ maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ k'a peh, ha tehˬ nyiˇ k'a cawˬ ve nawˬ vuiˬ hk'e le k'oˆ ve naˉ ne, awˬ viˉ kaꞈ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ k'oˆ ve, nawˬ yaw ve nawˬ te ve k'oˆ ve hk'e le, chaw paˉ kaꞈ chehˇ ve, oˇ paˉ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi tawˇ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la law le k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. 141 maˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 141 awˬ to ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teh taˍ laˇ leh, ngaˬ ve mvuhˇ g'uiˬ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teh taˍ laˇ-oˆ. Maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ heˆ ve maˇ g'a k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ tawˇ chiˆ maˇ g'a yaw tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh awˬ bon cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw puiˉ la tuˬ, mawꞈ k'aw g'uˇ suhˍ lo shaw shehˍ hpaˇ, mvuhˇ g'uiˬ g'uˇ suhˍ shaw shehˍ hpaˇ teh laˇ k'o, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ. Shaˍ tiꞈ oˇ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, 119 awˬ to ehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ chi awˬ yaw cawˇ ve k'o, yaw tawˆ la ve, maˇ yaw cawˇ ve k'o, taꞈ iˉ chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ma na sha leh hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, chi pa taw tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ yaw ve tawˇ htaꞈ pa taw, cawˇ ve maˇ cawˇ ve kaꞈ tawˆ la piˇ. Nawˬ ve tawˇ htaꞈ pa taw leh kaꞈ nawˬ awˬ bon g'a piˇ. Nawˬ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ nawˬ heˆ ve hk'e te heˍ k'oˆ k'o tiˉ k'o, nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ hk'oˆ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ pon nyi ma awˬ pon co ha awˬ pon hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nyi leh awˬ bon te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve juˬ lehˬ ha pa nyiˇ nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te tuˬ tawˇ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ciˉ g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a tawˆ la tuˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo shaw shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve leh daꞈ ve leh hteˇ ve leh na sha ve leh nuˇ nehˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw puiˉ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keu daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn laiˉ lawn cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Yehˬ k'a yeˬ k'o, hk'aˆ lawˬ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ leh chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ yeˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a paˇ e tuˬ luˬ e tuˬ te laˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ leh, yaˇ teˇ hpaˍ ve a loˍ kaꞈ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ga laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. cehˬ tiˉ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw oˇ k'ai tuˬ yaꞈ k'aw maˇ na. Ngaˬ g'a uiˍ kuiˬ ngaˬ paw kuiˬ hk'a lo le. G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha haꞈ chehˇ, G'uiˬsha yaˇ, yawˇ ve cawˬ piˇ, yawˇ ve ka tiꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ yeˇ chehˇ. Dawˇ haˍ tuˬ nyi ma uiˍ htaˇ, G'uiˬsha paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ sheˍ chehˇ. Haiˬ ve htaˇ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, ngaˬ nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, cawˬ lawˬ ve laꞈ sheh chi leh, ngaˬ htaꞈ k'oˆ kuiˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ chawˇ, ngaˬ peuˬ kuiˬ ha k'awꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ nawˬ sheh yuˬ laˇ. G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha haꞈ chehˇ, G'uiˬsha yaˇ, yawˇ ve cawˬ piˇ, yawˇ ve ka tiꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ yeˇ chehˇ. Dawˇ haˍ tuˬ nyi ma uiˍ htaˇ, G'uiˬsha paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ sheˍ chehˇ. Haiˬ ve htaˇ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, ngaˬ nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, cawˬ lawˬ ve laꞈ sheh chi leh, ngaˬ htaꞈ k'oˆ kuiˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ chawˇ, ngaˬ peuˬ kuiˬ ha k'awꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ nawˬ sheh yuˬ laˇ. G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha haꞈ chehˇ, G'uiˬsha yaˇ, yawˇ ve cawˬ piˇ, yawˇ ve ka tiꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ yeˇ chehˇ. Dawˇ haˍ tuˬ nyi ma uiˍ htaˇ, G'uiˬsha paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw biˇ sheˍ chehˇ. G'uiˬsha yaˇ, G'uiˬsha haꞈ chehˇ, G'uiˬsha yaˇ, yawˇ ve cawˬ piˇ, yawˇ ve ka tiꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ yeˇ chehˇ.